New Delhi arong Sophia along Palm Green Resort along millionaire worldwide amay pi ki pamanpon. Ing nama bong kriso Jamson rong parapan akhir ing tangrapen aring ang hukapaso. Karbi life abirta ki langber arab do anapan sita me nilihin pen kardom nang pajur ikla kardom pini arnikang sama birta along pen nili samiring mirti mungki todang te pini arnikang sama birta angton pen arjubonika. New Delhi arong Sophia along Palm Green Resort along millionaire worldwide amay pi ki pamanpon. Kedamtang jagong ni pai crazier cap lapen ni pai inkora ECR ni millionaires worldwide mate thihek pen MWW amay pi along Karbi anglong ahawar pen stame ki ongdung abang pho bang phiatum chatongdun. Bangso may pi along Assam Karbi anglong along ripen ke Japon Sanjay Kumar Gupta lapen Niva Match Kumar Gupta Vestige Crown Director alang nitum ke Japon along Karbi anglong along ripen Dhansing Timung Hanri Hansi pi lapen Hevali Teron pi alang nitum bangso millionaire worldwide MWW amay pi along chatongdun. Sonsi bangso MWW amay along athepi KN mate akemang pon lake make more millionaire and spread happiness throughout our education system po athepi and ponsi bangso amay along athepi alam lapen scientific research pen ahok pen kelong pon alam aputha klar dak pen than pa jermi pon atheke non akai bangso pirthi along munidatum akai achiche aprang akai pen non prek pik tanglo athe arniwang kichokijun organic pen saikatiki kelong pen asonomong ave tanglo saikatiki atum organic farming anat RD ki piponjia phan bangso mai pi along vestige business company atuma hin pen mesen abidi sore lapen jumesen alam the than ponsin mai mesen pen pachun pondo Karbi anglong khanjang lang so pen klengdun terang report Karbi life ing nama bong kriso Jamson rong parapan akhir ing tangrak pen aring ang hukapaso Sonsi, Birta Kilang Panatenge Lakain Koire Trok Duar Bagori constituency ke Parlopon Kaziranga National Park adung Kohora Hemai Lake The Arong Amekar Jamson Rong Par Reed Pen Hem Kachewang Bomohut Men Habida Bong Kriso Jamson Rong Parapan ke Korpen akhir ing tangrak aring ahu paso tikanglo Keso dadapan nonamat Kohora Model Hospital along si selang pon bomlang lapen bangso puthak nonamat ke wildlife lapen ing namrai komasai khiatum adimalong an paledun delang pusi kisung ki pho tumpen perang kia thengno birtanang pale Ikha ni tumarong mekar rid damlo to da pori damlo rid na chewal hut naling molong jon mane bongkuiso ne bongkui la hai alang na tubar pen na han per na jam sorong par ko ring ko kan mane ekek jam te mesin ke lapan korulut atengo aji thok aphan kor he korulut mesin ke alang na ulan chipusai han porilo pen ko na nane chidam ta unde la masya na nane hang sesar masya ki ari sangotumba masya tumsi pe News Desk Report Karbi Life Pini arnikang sama birta ke lapo ang sikang tonpon iklo do methak mi kurwang thu